Kamisakisiptasa, hermanonaka. Mateo qillqatana jiwasax ullarañäni. 2 t'aqa, jalja 1 6-kama. Jesusasti Belén markanwa nacina, Judea uraqina, ukampachasti Herodesax reyiskarakïnwa, Jerusalén markarusti mä jaqinakaw inti jalsu tuqita purinipxäna. Jupanakasti magonakäpxänwa. Jiskt'apxarakïnwa, kawkinkis naski uka judionakan reyipaxa. Uñjapxta jupan warawarapa inti jalsu tuqi, ukatwa jupar yupaychiri jutapxta sasa. Ukham yatisinx rey Herodesax mayt'asinwa, ukhamarak Jerusalenan taqi jaqir jaqinakasa, ukapachaw reyex taqi jiliri sacerdotenakaru ley yatichiranakampiru jawstapiyäna, ukatsti jiskt'arakïnwa, kawkhankitix Cristox nasiñapaxa uka tuqita. Jupanakasti sapxänwa, Judeanankir Belén markanwa nasiñapa, profetasti ukhamwa qhanañchäna. Juman judío uraqinkir Belén marka, janiw sinti jiskt'atäkiti, taqi aka markankiri jilirinak taypinxa jumatwa mä jilir mistuni, jupawa uñjarakini aka Israel markaxarusa sasa. Ukhamaraki jiwasanakax. Jiwasanakax amuya, na waynaskayatpi khä tiempon. Ukat ancianonakasti, jupanakaw sarakitan mantanim sasa. Ukat mantaskarakiyatpi. Ukat café waxt'asipkarakitana. Ukat umasin nax misthuniwayxarakiyatpi. Ukampi jupanaka engañapxasma chiquito. Khititinamp sarkänxa. Jupax 66 milachaxa, nan phisqar apaqitux sasaw nax kulirt'asirakiyäta. Ukat kusisisipkarakiyätpi ukan. Wali jach'arakïnpi uka salona. Uka hermanonakaxa kusisitäpxarakïnwa. Ukanwa taqi chuymampi. Nanakax tantachapxarakiyät qullqi. Campaña lurañataki, iglesias jiltaskarakïnpi. Ukat Tatitur yuspagarasipkarakiyäta. Mä urusti, mä hermanarakiwa. Jupax walpi Tatituru sirvt'arakïna. Wali sumarakip jupax. Mä uruwa. Jupax Tatitun arup qhanañcharakïna, ukat mä wayna irpasinkarakïna. Uka waynaru nanakax Tatitun arup qhanañchapxta, ukat jupax qhispiyatäxarakïna. Akant jakasipkta, ukhamapï uka tiempon pasarakïna. Janiwa. Uka coro cantaskarakïnpi suma canción de amor uka. Wali sumarakïnwa. Ukat jiwasanakasti, kunas jiwasan iyawsañasa. Kun jiwasa lursna. Taqi kunasa suma. Kuntix Tatitu lurki ukaki jiwasanakax katuqapxañasawa. Yaqhipanakax qaritjama janipi jupanakax amuyapkarakitix. Jupanakax qaritaki jikxatasipxaraki. Jesucristo jiwas, Tatit Jesucristo jiwas lanti jiwaway taqi kun jupa churawarakstu. Kunjamtix, kunawsatix jiwasax inti lurktanxa, kunas jiltañapa Tatitun luräwipaw, ukat khuyapayasiñasti yapt'asitaskapkarakïtaw. Jumanakax wal urapxañma. Yaqhipanakax mayjpï lurapxaraki, jupanakax amuyapxiw nanaka sum lurapxirist ukhama. Tatitu taqi kun phuqhawayxarakchix, jiwasanakax iyawsañasakiwa, jumanakax taqpachaninaka. Jumanakas janiw kuns lurapxañamäkiti. Jumanakasti Tatitux taqi kun jiwasatak lurawayxaraki. Jumanakasti katuqapxañamataki kunatixa Tatituxa jiwasar churwaykistu uka. Jumanakax iyawsapxañamakiwa. 60, 50 maran jupanakax janipi katuqañ puyripkarakiti. Jupanakax jupar lurañpi munapxir. Jani intintipkit jupanaka ukata. Kunasti jiwasax ullartan Tatitun arupxa, ukaxa jiwasax ukaw intintirakistu. Akham si Tatitun arupanxa. Ukat yuspagartan, ukapi jiwasax ullaraskasa intintiraktan. Nax saraskarakiyätwa mä lugararu. Ukankaskarakïn mä amigax. Para saraktpi manq'irpi invit'askarak. Kunax sararakiyätwa. Parlarakipi mä aycha. Uka manq'as wali sumarakïnpi. Ukan wali sumapi jakañaraki. Uka iwija aychas wali sumarakïnpi. Qhipurusti. Ukat mä amigan phikisiskasasti. 30 qinaki jupanakar invitsipkarakiyät. Mä restaurant. Uka fiestan uka uwija aychachisas manq'asipkarakiyät. Wali sumarakipi. Jiwasanaka, jupanakaxa, jupanakax wakyapxarakitaynawa. Jupanakax phayapxarakitayna wali suma. Ukatpï nanakar churapxarakit. Ukat manq't'asiniwarakta. Taqini manq'arsipxarakta, kusisipxarakta. Ukat kutjanxapxarakiyätpi. Ukhamawa aka iyawsañ jakawinxa. Ukham manq'aktan jall ukham kipkarakipi uka. Uka ya, iwija aych manq'anipkta jall ukham kusisit ukham kipkarakipi Tatitun arupax. Ukat juk'amp sumawa. Manq'asiñamakiwa. Ukan kaskañ munaskarakiyät. Ministronakampi phikisirakiyät, rectorkunakampi phikisiskarakiyät. Uka jilïr p'iqinchirinakampi nax tantachasirakiyät. Jupanakar qhanañcht'askarakiyät Tatitun arup. Ukat wali kusisitarakiyät nax. Kunawsatixa, nayaxa. Janiw naya kuns lurkti. Jan ukasti Tatitukiwa taqi kun phuqharaki. Janiw nax kuns lurkti, mä ampara luk'anaks luqkti. Jan ukasti Tatit tuqikiwa. Ukham sañasakiwa sax. Kunjams pastorax six. Tatit Jesucristopi crucificat jikxatasiway uka, uka tuqirakiwa sax santo justificatätan. Uka iyawsañasakiw jiwasanakax. Uk iyawsapxañamakiw jumanakax. Niw kuns lurapxañasäkiti. Ni mandamientos phuqhañasäkarakiti. Uka 10 mandamientosti. Janipï jiwasanakax phuqhañ puyrktanti. Uk apanukusasti mä ladurusti. Jesucristor jumanaka uñtapxañamawa, jupaxa kunjams katuqaway, jupapï katuqawaraki, jupa pagawayaraki. Kunawti ukax 10 mandamiento jiwasa phuqhañasäkänxa, uk jupa phuqhawayaraki. Ukatpï alaxpachar markar sarañasa, janipï jiwasax uk uñjañasäkitix, kunatix uka 10 mandamientoki ukanakax. Nä amuyaraktu, jiwasanakax kunsay luraskañäni. Mä jisk'itpins, janipiniw kunarus alcanzanat Tatit Jesucristo kunti lurawaykixa jiwasanakatak ukxa. Tatit Jesusax wilap wartaway juchanakas layku. Kunampis uk jiwasax chikachsna janiw kunampisa. Kun lurañäni siskans janipï chiqäkitixa. Kunati aka Tatitu lurawayki chuymanakasara. Chuymasan jiwasanakax katuqañasarakiwa. Tatit Jesusaw jiwaway jiwasanak layku, wilap wartaway, ukat jiwasasti q'umachataräkitan, juchasanak p'ampachawaystu. Jichhürunakansti walja iglesianakarakiwa, jani yatipkit ukatpi, jiwasanakax taqi kun lurañasawa, mandamientos phuqhañasawa, ukham jupanakax sarnaqapxaraki. Janiw khitis phuqkaspati. Namanakar jiskt'apxarakïmawa. Jumanakan utjit khititi jan k'ariski, k'arisirixa. Utjpachati. Khitis utjpach jan k'arisirixa. Jani maynis utjkiti. Ukhamarakïtanpi. Kunjamsa jiwasax sisnax, uka 11 mint phuqhapta sasax. Janiw jiwaspas pachpa perdonasknati juchanakasxa. Janiw khitisa jan k'arisirix jani khitis utjpachati. Taqipï k'arisiraktan. Jichhasti infiernorukipï sararaksna. Jan k'arisimti sixaya Jesusax. Jupaw jiwawarakini. Jiwasanak lanti. Ni jiwasanakax kuns lurañasäkarakiti. Jan ukast jiwasax katuqañasaw kuntix Jesucristo lurawayki ukakirakipi. Uk chuymanakasar qillqantasiñasarakiwa. Naxa manq'ataw utjitu. Manq'asiñan uka fideo chachan uk restaurantit sasa. Ukat na nietoxanakasti allchhixanaka. Jupanakaxa vacación tuq jutaskarakïna. Allchhixanakasti uka restaurant uka nax aparakiyäta. Jupanaka manq'apxarakïna. Jupanaka walpi manq'arakïna. Nan allchhixasti. Janiw uka billete, uka qullqi Corean apankt sasa. Nikit, pero jupanaka manq'asiki kusisipxi, mistan wayqapxaraki. Ukampikipi jupanakax waliki, ukhamaxaya. Ukhama, uka abuelitost'apa ukhamaktapachas Jesusawa. Jumanak taqin juchanakas q'ipxarawaychix. Janiw jiwasa kun lurañasäkarakis. Taqi juchat p'amp'achatätan jiwasax. Ukat yaqhipanakax mandamientopï phuqhañ munapxarakixa. Jichhaxa jiwasanakatix kun lurañ puede. Jiwasatï purisnaw uka janipï Jesucristo lurkarakisapänti. Kuntï Jesusa lura. Janiw jiwasa kun mä k'ichitakpins, mä k'ichikpins lurañ puyrkaraksnati. Jupax kamsawayis uka cruz tuqinxa. Jupax sarakïnpï, ukax phuqhataw sasa. Juchanakas layksaw juti. Ukatpï juchanakasat kunatï jiwasa castigatañayasan uk jupa katuqawaraki, wiñayatakiwa. Uka ratuwa jiwasan ukhapï qhispiyasiñax katuqaraktan. Uk yatxasasti, kunawsti jiwasa iyawstan ukaxa, ukapï Tatitur iyawsañax. Nayaxa, kunawsatï salvación katuqta. Nax ukax sum lurä sasa, jan k'ariskät sasa, janipï na puyrkarak, na infiernoruki sarxiristxa, kamsis Tatitun arupaxa. Tatitu Jesusar khitasinkän, uka cruzar jiwañapataki, kamsis jupax phuqhataw sixaya. Jupax phuqhawayipï, kunatix qhispiyawayasta uk phuqhawayi, kunatix juchanakas jariqawayasta uk phuqhawaraki. Uka cruza tuqina jiwasanakar tukt'ayawarakistu uka janq'u khunut juk'amp suma. Ukaw iyawsañamaki jumax ukanaka. Janiti jumax iyawsañ puyrkta. Ukapi, ukan hasta janiw juch lurkät sasa, janipï ukhamäkiti. Jesusaw jariqawayistu q'ala. Amén. Ukat iyawstan ukaxa, jupax nampïskiwa. Kuntix uk purkitan Tatitunar irpitan. Kunatix ukham chuymanïtaxa, janiw jiwasa kuns lurañasäkarakiti. Janiw kuns lurañ puyrkaraksnati. Uka na, uka utapiniski uksankaskarakiyäta. Ukanpï nax nadaskarakiyäta. Uma manq'ankaskasasti saraktu, purpachat sistu. Chika riyunkaskarakitatpi, kamacharak sasna uñatatsiraktpi. Mä jisk'a istjama, mä corrientejama uka esquinan utjarakitayna, uka mayniri remolino ukhamaraki utjäna. Ukampinax, uka uma taypinax muyusktxa. Ukanax, wawani ukar muyuntañ munkarakit, walpi ch'amacht'arakiyät jan mantañataki. Ukat ukasti remolino wali fuerterakinpi. Jani nax sumnatañ, ukham jani atipañ puerkarakit. Wal kutirakiwa. Upat iskapañ munarakiyät ukat uk lurasasti. Nayax ukatsti qaritjam. Jani puerkarakiyät. Uka fuerterakimpi uka remolinox. Piensarakiyät nax. Ukhamay jiwchixa, ukar ahogasuya ukhamay jiwchixa sasa. Nä bote utjarakïn ukhana. Ukat nax karutam, karutam sarnaqasirakiyät. Hermanonakasti apanipxarakïn. Kunarapaspach sasa. Nax patalipachati, ukhamakipï nax makatawayta. Ukatpï botex pasawayxarakïna. Nayaxa, kunatix mä temporadanaka uka, yaqhipanakax jiwapxarakipï uka, ukhamanaka mä horasawa, misionero ukan irnaqkän ukax, jupampisti jarisiskarakïn kay. Uka uma apxarakïna zapatopa. Ukar ahogasirakïn. Jupa jani nadañatkarakïnti. Uka mä jaqi ukan chawllkatu khitis ukham, jimayni ahogasi, mayni ahogasa wararipxaraki. Ukan manq'asipkayat ukat jalapxarakta. Uka pindi ahogasi. Mayni suma nadirikuwapapsaraki. Ukat sist'araki aka alaxpach markati san jupax. Pani yatkan nadaña. Kunasti jupanakarux rescataptwa. Jupax salvatarakipi. Uka, jupa Argentinan irnaqaskaraki. Janiraw nadañatkarakit jupax. Kunawsatix Tatitun jaktan. Akham lurañaxawa, uk lurañaxawa, mandamiento phuqhañaxawa sas. Ay, nax jupar sum arkaniñaxawa sas. Tatitun arupan Jesusas uñstki kunja. Mä pachpanipi juchax perdonaskarakiristi. Ukatakiw Jesucristopi apawaraki, kunati crucificatak ukha. Uka juchanaka uka katuqaraki. Kunasti kamsis jupax, jupax sipi phuqhatawa. Ukat janiw respirxarakinti ukhamaxaya. Kunasa. Kuna jiwasanakar jupax phuqhawaraki, ukat jiwawarakini. Jesusasti, uka cruza tuqina. Taqi juchanakasapi ukan p'ampachataraki. Kunjamsa. Kunti k'ariskayätana. Uka cruza tuqiru tukuwayxarakwa. Kunsi jiwasax lurañasaxa. Jesucristo pax crucificatara. Juchanakasasti jariqatarakiwa. Ukasti, uk. Jiwasax iyawsañasaki. Amén. Jichhürunakansti, jiwasanaka amuyuwa. Kunasix, nax, kun sañaxas, akham sañ, khitipasaya. Jupax khitis, janini amtaskis. Ukhamas. Juchaxasti. Jumax perdonawaytaw sasa. Ukampiki, na juchata. Uka cruza tuqin jupax jiwawayi jiwasa juchanakas laykusa. Ukat Tatitux kunjamtix ukham jupax cruza tuqir apawaraki. Nan allchhinakasti vacacionan jutki uka utankapxarakipi jupanakax. Uka ascensor tuqin mä carta uchawapxarakitayna. Mä awki, mä maleta apaskarakïn, juli jathirakïnpi ukax. Ukat nan wawanakapi jupanakax saraqaxarakïnwa. Uka maleta apaskarakïna. Uka abuelorupi jaytanipxarakïn uka maleta. Uka abuelosti jupax walpi yuspagaraskarakïna. Jichhürusti ukham wawanakaw utjaraki, ukhama maynix utanki, Estados Unidos jut, maletat jut sas. Estados Unidos jutasina apawarapitu sas, kunayman. Uka wawanaka wali suma munatarakipi. Na awkist'asasti, nax liyt'arakiyätpi. Na yuspagararakiyätwa. Kimsa, ukat carta uka apsuskarakïna. Taqini uñjapachän uka. Ukatxa, kunasa. Wawanakasti. Janipi especialakit, jan ukwasti Tatit Jesucristonkapxarakiwa. Uka maletanak apasasa, jupanakax ascensorat saraqasaxa. Ukatpi apapxarakïn jupanakax. Uka abuelox wal yuspagaraskarakïna. Kamsa luri uka abuelox. Jupaxa uka jathichixay apañaxsa, wawanaka aparakïn utapkama. Ukpi apasipkarakïna. Kuntï uka abuelo lurañapäkïn, uka wawanakaraki lurarakïna. Jupax lurawarakitayna, yuspagarawarakïna uka tuqi. Kimsaru ukham uchawayatayna uka ascensorar uka cartax. Khitipiniw uka apsxarakchi uka carta. Jiwasax iwasañasaw Tatituru. Janiw jiwasar qhispiykistuti kunatix sumätan ukata, jan ukax suma alawtan, taqi kun sum lurtan ukatäkiti. Jiwasas juchar jaraqikïtanwa. Qalltat jichha tiempokama. Jupapi jaraqawayistu q'ala. Jaqist kunjamas, khitï pasaya. Janipi jupanak juchanakapat apaqasiñ puytkarakiti jupa pachpanakax. Ukatwa, kuna juchanaksa, taqi kuna juchanakata, Tatit Jesusarakipi katuqaraki. Jupawa chiqpachapini. Uka cruza tuqin jupax tukt'ayawayxaraki. Jani jiwasa kuns lurañasäkiti. Jiwasanakasti, jiwasa kun lurañasasa. Niw kun lurañasäki. Tatitu q'al jariqawayxarakistu. Niw kun lurañasäkiti, ukhamanakax amuyapxañamawa. Iyawsañ tuqiki jiwasax uk katuqaraksnax. Chuymanakasaru uk katuqañasawa. Uka facilakirakipi. Jumatix iyawst katuqañ ukxa. Jiwasax arrepentisiñasati, confesasiñati, ukhamapachati. Janiw ukhamakiti. Satanasapi lurarakix uka complicasiñapataki kunjamtix vida de creenciaki uka. Taqi kun jiwasax qhispiyatäxaraktan. Jumanakax janiw alaxpachar mantapkañamänti sas, jumanakasti apanukutäpxarakiyätaw sixaya. Jichhasti jiwasanakax justificatixtanwa jan pagasaki. Ukham Tatitu lurawayxa. Jiwasa kuns lursna aparte, janiw kuns lurañ puyrkaraksna, janiw kuns lurañ puyrkaraksnati. Nipi juchanakasax jariqataxchix, jichhärmasti. Khitis juchanchasix, jumanakax janichi utjki maynixa. Jumanak amtasiptati, jani amtasktati. Tatitu taqi kuniyati. Taqpach uchamanakapi. Tatit Jesusawa uka cruz tuqinpi jupax katuqawayaraki. Taqi kuna juchanakas. Ukar iyawsañasa Jesucristoru. Ukar iyawsañasakipi, jan ukasti jiwasan creektan uka, jiwasanakapi juchanakas jaraqasiñ muntanxa. Janipi importantexa sapantix Jesucristo lurki uka jan ukax. Ukhamaxaya. Jupaw katuqaskarakina. Uka raturakiw jiwaway. Jiwasa q'alp'ampachaway juchanakas. Na wali juchanitwa. Kunjams jupanaka cantapxixa. Tatitun wilapaki nar qhispiytaspa saxaya. Janiw jupat uka juchanakas p'amp'achawayxsta. Kun saylurawapxam, kun saylurapxam, uka q'ala p'amp'achataraki Tatitun wilapampi. Janq'u kunur jam tukutarakipi juchanakasaxa. Jesusasti naya tuqi, naya juchanakasasti jariqatarakiwa, santur tukuyatarakitan, ukham iyawsaña mamax chuymamara, uka iyawsaña Tatitura. Kunjamatixa jiwasanakaxa jani pensamientosamp lurkañänti. Jiwasax uñararakiñäni, kawkhanakan taqpachani juchachas, jupanakax qhispiyat. Tatitu tuqiw uk katuqawaytana. Janipi jiwasax urtan uka tuqika, sa arrepentistan uka tuqikit jan ukasti. Ukatsti taqi jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapampixa ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Juchanakax saraktan. Jucha utjitanichu utji sas ukham jiwasa thaqtan janicha. Jiwasanakasti. Kunasti Tatitu jiwasar munistu, jumanakarusti. Kunjamsa. Jumanakax arrepentisipxarakisma, confesasipxasma. Kunatix usutakwa luraspati, janipi lurkarakispati. Tatit Jesusa kuns lurix, kunsti cruzan jiwawayki. Jupa juchani ukat jiwix janiw jiwasanak layku jiwawaraki. Uka raturakiwa, ukapi juchanakasat q'ala p'ampachat jikxatatarakïtan jiwasaxa. Na ullaraskarak Tatitun arup. Tatitun wilap, kunatix cruza tuqi, janiw aka uraq tuqiru wartkit jan ukasti, kunatix uka altar del Silski ukharurakiw wilap wartatax. Wiñayatakipi jiwasax qhispiyatarakïtana. Jiwasax jaktanpi, pasado, presente, futuro, ukham jaktana. Jan ukasti alaxpachansi eterno chixay. Janiw pasados, futuros utjit jan uka presentekipi utjarakixa. Ukatwa. Kunti jiwasax lurtan, katuqtan ukax wiñayatakirakiw. Aka janchi utjistu ukasti. Janiw janchi, janipi eternakirakita. Aka tiemposti jiwasar envejecirakstaspawa. Aka cuerpo cambiañasarakipi, kun qawqha millonapas aka janchi jiwasar usuyistux. Yaqha janchin sum jiwasar cambiawarakistux. Suma chuymani, machaq cuerponi. Ukham jumanakax aguantapxarak. Wali suma janchi churxapxarakïtam. Iyawsañarakipï Tatiturux. Jesús jiwasar churawistu wiñayataki qhispiyasiña. Uka, jani uka cabra tuqïkit jan ukwasti. May kutiki jupax lurawaraki. Ukhamaxaya. Wiñayataki jiwasaru juchanakas p'amp'achawayi. Wiñayataki. Wiñayataki. Jiwanasax arrepentisiñasaykarakiti. Jani jiwasa taqpach amtasksnat juchasnakas janicha. Tatit Jesusasti jiwasan juchanakasataki jiwawayi. Uk iyawsasaki jiwasa chuyma tuqi khitipasi. Kunsay lurpan jupaxa, jupax pï qhispiyatarakispawa. Uk phuqhawarakiw Tatitux. Amén. Jesucristosti uka mara 962 uka juchan naya t'aqhisirakiyäta, uka Levítico ukanpi qillqatäskaraki kunjams jupanakax juchapanakat qhispiyatäk ukanaka. Kunjams mä jaqi jakiri, khititix jiliri, ukham sacerdotech ukas. Ukatpina liyt'askarakiyäta. Kamsis uka hombre comuniski uka. Khititix aka pueblo mä juchanchaschi ukaxa. Kunatix jan wal lurki uka. Apanirakiñapa mä ofrenda, mä cabra apaniñapa. Ukhamarak Jesús aka uritkamaraki jiwawayi. Kunatix ofrenda uka jucha tuqiki uka. Jupapi wilwartas sarxarakix. Jiwasa wiñayataki jiwasa juchanakasas p'amp'achatarakïtan. Kunatix Tatitux jiwasarux qhispiyawayst wiñayataki, amén. Taqi jucharakiwa. Janipi arrepentisamt jan ukwasti. Tatitux siwa. Wiñay, wiñayataki. Wiñayataki jumanakax p'amp'achatäpxta, qhispiyatäpxta. Jesucristo crucificatän ukax wiñayataki, wiñayataki jariqawayxa. Aka 20, 30 mara, millón pasxi maranaka. Ukapi jiwasax wiñayataki, jiwasax santo uraq qillmantawayxarakitätan. Muspharkañaxaya. Kunartina servicio militar uka pudintichun uksaru saraskarakiyäta. Kunitichun ukan kunas pasanxa. Uka internadonpi universidad uka chumaniskiw. Uka enfermería uka lluksan. Ukanpi invitapxarakitan jupanaka. Chhaqhaw saraskarakiyät. Uka enfermeriakixa. Uka wili estudiañataki. Uka raturakiwa. Kunatix uka iglesia protestanteski uka. Ukan mä phuchhapaw uka ancianon katuqaskarakin jupa hermanasti. Uka sutipax Kim Hee Kyung satarakin uka hermanana. Jupas tatap thaqtiri saran kutsan awki. Awkixa. Mä expositor utjaraki, uñjaniñan jiwasax sasaw. Uka iglesian wali sumpin jupax yaticht'ask sasaw sarakitayna. Uka iglesia presbiteriana ukan campaña luraskarak sasa. Jupax pastor ocupataskan ukat sarawi. Uka semana pachapi campaña ukan luraskarakiyäta. Ukat jupa miembronakasti, taqpachanipi qhispiyät jikxatsipxarakïn, ukatus yuspagarasipkarakiyät, kusistapxarakiyät. A veces tiemponiyät ukxa sararakïtwi, tantachayät jupanakaru Tatitunarup qhanañchayarakiyät, ist'apxañapataki. Mä marapas ukhatsti, jupanaka salvopchinxay, jan juchacharaxapxit, kunar kamachpachas. Mayjamuytx kamacharakisti, kunat sumax wali angustia, kunarakïpacha. Uka pastora, khititix jan ukham. Jupanakax juchanchatapï, juchanchat jikxatsipxaraki, ukat may utisipxaraki. Janiw jiwasa kun lurañasaki, sankux iyawsañasakipï Jesucristoru, ukhamaw sas. Nä amuyayätwa. Nan wawaxasti. Mara 1972 maranxa, 25 de enero ukhaxa, pasaski mä mara, uka 25 enero phaxsisti, cumpleaños uka Quimchun tuqi. Uka Diego uksaru sarapxarakiyät nanaka. Ukan qalltasipkayarakiyät uka iglesia misionera uka. Uk qalltkasasti, aunque principio ch'amänwa. Uka mara 1976 ukapi seminario bíblico qalltasipkarakiyät. Waljanipxarakïnpi. 25-pxarakiyät más o menos. Kuna seminariox. Jiwasanaka misionerorupï yanaqañapatak yatichañasarakix. Kuns manq'apxan arrozachnicha. Juma kun, juma manq'añamas utjit, kut manq'a utjaniti, sasa. Ukat uka escuela misionera qalltasipkarakiyät. Kunatix uka mara sapa tuqina ukham irnaqaskasa. Ukatpï misioneronakaru khitisipkarakiyät, uka Alemania tuqiru, Estados Unidos tuqiru, ukham apayasipkarakiyät. Jupanakasti, jupan Tatitunarup qhanañchiraki sarapxäna. Uka Estados Unidos markan katuqapxarakïnpi. Walja uka 60 iglesia ukharaki ukan utjix. Walja waranqanakaraki utjanix. Walja misioneronakaraki utjan. Jupanaka Tatitunarup qhanañchiri sarapxäna. Nanakax arrepentisipxañamaw sasa. Taqi kun jiwasa lurañasaw. Juk'at juk'at. Kunatix uka mundo entero uksanxa. Entonces, jupanakax sapxaraki, yatipxarakiwa. Jupanakax sectapxtaw sasa. Mä hora. Mä sectapxtaw situ ukat colerasirakiyät. Tupa. Uka campaña lurasipkit. Na, kunapasañ jan, no, disculpitaysa, jani khitïtapsitka, mä waynanpi, pastorachin. Pastorax, jani importkit sasa. Jumax juchanchatañamaw sasa. Multa pagaway, pax castigataraki qhatasina. Juchanchata. Khititix sikt. Ukampi jakipxarakiyätxa. Tatit nayrax yuspagarapxarakiyätxa. Tatit Jesusasti wilap tuqiwa. Juchanakas p'amp'achaway ukham qillqatapï Tatitun arupan churunakansti. Qhipanakasipï jiwasax arrepentisiñasaw sasa. Arrepentisiñasaw juchasat sasa. Janiw khitis crucifica confesasiñapäkiti. Jesusaw jiwasanak layku katuqaway castigo. Juchanakas layku. Jani kun lurañasakis. Kuns jupax luraway. Jupax cruzar ch'akatata ukat uk iyawsañasakiw. Ukapi chiqpacha evangelio amuyapxtati. Ukampiwa. Uka iyawsañasakiw uka tuqi jiwasax alaxpachar sararañäni. Jiwasaxa Tatit tuqi jiwasax qhispiyatätan. Tatituwa munasiñap tuqi. Khititix jan kuns lurki, jumax sutaw. Ukham si Tatitux, amén. Jumar justustam Tatitux, na justut sas. Khititix iyawski ukaruxa, uka ukipi walikiraki. Akan sarakipi jiwasax justificatätan, walja juchanïtnax. Jani juchanïkiti. Jiwasanakapan uk Señorakipi kunatix nayra tiempo jakañasaki uk chuymasata. Ukatpi uka mara 1962 ukkhaw nax katuqayät. Aka Tatitun arup ukat qhanañchawayt jichhürkama. Jichhürusti walja pastoranaki walja uka ladot kaskarakixa. Walja enterokunaka ukat akax chiqaw sas sasipkaraki. Yaqhipanakax akankasipki ukax. Jumanakax taqi juchat qhispiyatapxta, khitisan qhispiyataki. Jumanakax kun lurapxasma. Kunatix jumanakax iyawsapkta uka tuqikipi jiwasax qhispiyatarakïtana. Ukat jariqatarakïtpi, ukham iyawsirïtax layku. Amén. Khitis juchaniski uk amparaytama. Umayni amparaytañ munan ukat apaqawayxarakixay. Jumanakasti. Kunawsas jiwasar qhispistu Tatitux. Kun jan lurañatakis. Jiwasa iyawsañas tuqiki jiwasax qhispiyatätana. Jan ukhamäkaspa. Yaqhipa amuyuwa. Ukhamakti jawayski jall ukham saspa. Janiw waliki. Jiwasanaka mayja amuyaraktan, janipi ukhamäkitix. Janiw juchanaksax jariqatäkaspat jiwasanak layku. Tuqi. Jesucristokiw jiwas tuqi. Jiwasanak layku jiwawayax. Jupapi wiñay jakañ churawaraksta. Janiw uka machukariyukit, uka sir uka tuqikit, jan ukasti jupa tuqi. Jiwasar wiñayatakiwa qhispiyawaysta. Kuns lurañ munapta. Tatitur yuspagarapxam. Jumanakan juchamanak p'amp'achawaptam ukata. Jani mä juch jaytawaykistuti, wali sum q'umpi jaytawarakstu. Iyawsapta ukapi chiqpach iyawsañax. Jumanak taypina. Ay, jariqatäpachäta. Jan jumanaka ukham amuyapxamti. Jiwasasistuxay q'umachatäptawa, ukham q'umachatätanpi. Jupapi p'amp'achawaysta. Jan amtas, jupa jan amtaskti ukat jiwasax ukham sischixay. Kunjama jiwasan q'umachata wilasax, amuyaptati. Jumanakasti Tatit tuqi qhispiyatäktax sas. Tatitu jichhürkam sustux. Umay, hermano, hermana, justupta, q'umarakïtawa sixaya. Ukham si Tatitu, jiwasa justo. Jiwasa justutan Tatitu, jistu jiwasar justo. Jistu si jiwasan juchanakax jariqataxiwa, janiw, janiw. Tatitux q'al p'amp'achaway, justutaw sawaychituxay. Sumatpi sas. Jumanakatix iyawsapxañamaw. Jichhamasti. Jichhamax coro jutaraki. Jupax nakax uchawapxaraki mä música. Kuna lurañamasa uka. Kunjam janiw jiwasanak suma uka katuqktanti. Jiwasanak layku jiwawaya. Jumanakax Tatitun arup qhanañchapxarakim. Walja iglesianaka sasipkarakiwa, nax juchararäpta sas. Juchararäta sas. Jiwasax juchararäsnapiw, pero janiw Jesucristopi pagawayxarakix. Jiwasatix siñänixa, juchanït sasa ukax, fracasaspas Jesusa ukhampi jiwasax saraktanxa. Jumanaka taqpachat q'umapta, taqpachat santupxta. Jani mä jisk'as juchas utjkistuti. Janiw kun lurktanti jiwasax. Janiw jiwasax purirkañäniti. Kunatixa uka taypin jakapxañama. Hay veces juchanchasipchis minas. Ukat Jesusax kamsis. Janiw uka machu cabriyo tuqikit, sino ukasti jupapampirakiw mantawayi. Uka eterna bendicionaniskis Tatit Jesusasti. Wiñaytaki jiwasar q'umachawayistu. Mana kusisit kutxapxañapa. Jumanaka janiw jumax ratuk Tatitu jawsapkatama. Kusisitaniw. Urawañänicha. Tatitu, yuspagarapxsma. Satanasa engañapxit nanakaru. Kun lurañas ukham jiwasanakar ukham amuyayapxit. Kun uka wiñay jakañatak, taqañatakis, kun lurañapkiris ukham amuyayapxit. Jan ukasti Jesucristo wawamaw taqi kun jiwa nanaktak lurawayxaraki. Juchaxanakas janq'u khunurjam tukt'ata. Aka cielo tuqin walja jaqinaka juchanakapat payt'aqisirakixa. Jumay Tatitu. Ukat yatichañ munapxarakt juman aruma, qhanañchaña. Akham katuqaskasa aka aruma, jichhasti. Jupanaka apanukupxan kuntix juchapaki ukanaka. Ukat juman bendicionam katuqapxasma wiñayataki. Uka eternataki. Jumawa nanakar qhispiyapxista. Uka cruzan jupax Jesucristo jiwawayi, ukat yuspagarapxsma. Mä tiempokiw aka uraqinkapxä, ukat juman tuqiruw jutxapxarakix Tatit. Taqit maynir bendecirakim. Jiwasanakax qhanañchapxarakipï juman arunakam, janiwkit sufriñapakit. Jumaw yanapt'apxitay, jumar yuspagarapxsmawa, yupaychapxaraksmawa. Tatitu wawaman sutiparu urapxarakta. Amén.